Horas ma di hita bangso Batak, adong ma sungkunsungkun on tu ahu, sungkunsungkun on opat. Jala sakaligus ma hualusi. Na parjolo manungkun ma nasida boi do iba laho amang mangida boru niba tarpasupasu di gareja, hape ndang dibaen adatna. Na paduahon boi do iba laho mangida pahompu niba sorang, hape ndang dibaen pamoruon i dope adatna. Na patoluhon, boasa ma molo na mabalu mate purpur, pintor dipaulak sian udean. Na paopathon, boasa ma na mate maningkot, tungkap ditanom jala ndang dibaen potina, sahera na so mararga. Gabe ma jala horas, hualusi ma sungkunsungkun on. Didok ompunta sijolojolo tubu, tuat sian dolok martungkothon siala gundi, adat na pinungka ni ompunta na parjolo, denggan ma tapaihut jala tapaune sian pudi. Ro ma na parjolo sungkunsungkun on, boi do iba mangida boru niba tarpasupasu di gareja, hape ndang dibaen adatna. Hape ngan marsihohot borunta on mangido, asa hita natoras ro menyaksihon i ma borunta tarpasupasu. Molo ahu mandokkon boi. Sagaru mangida anak ni halak hita tarpasupasu, laho hita. Lam ma borunta. Unang ala so manggarar adat, ala so mambaen adat borunta i, gabe mago holongta marianakhon. Molo ahu mandokkon, laho ma hita mandulo borunta i tarpasupasu. Na paduahon, nang songon i do dohot di pahompu na sorang. Molo tung pe ndang digarar dope adatna, na uli na denggan ma i, ro ma hita mangida borunta i, mangida pahompunta i. Molo adat i parpudi do i. Na patoluhon, boasa ma tutu na mabalu mate purpur pintor dipaulak sian udean. Memang anggo adat na jolo songon i do. Alai di bagasan holong ma tabaen mangulahon di angka ulaon adat i, di angka ulaon hajolmaon i. Uli jala denggan ma i parumaen i tabuat sian tu bagasta, manang talehon ma angka hata na uli na denggan, hata pasupasu, hata togartogar, jala uli ma sian bagasta nasida mulak tu bagas ni hulahula i. Songon i ma molo pandapothu. Taringot di na mate maningkot. Molo mate maningkot, memang kejam do taida. Apalagi na viral i, manungkap do ditanom jala ndang dipoti. Ndang dibaen tu poti mate. Molo ahu mandokkon, unang be taulahon angka sisongon i. Denggan ma tabaen, dibaen ma peti matina, jala ditanom ma denggan. Sagaru mananom binatang hita, denggan tabaen. Jadi, molo taringot di partondion urusan ni Debata ma i. Molo hita tabaen ma na denggan, na uli di haportibian on. Songon i ma na boi hulehon paniroion taringot di sungkunsungkun on. Gabe ma jala horas, maniroi ma di angka amanta raja nang inanta soripada.